Amang Siregar, keluarga Inam Bibelpro, Abang Amang Seka, baru Amang Si Manang Pesta Natalta Molotuk penuain dambo hita tak seluruhna karagado naruh ketua-ketua ni datu dunia tuama madomani karuan tanah subur apa todita mama si gogoman disaruang kapak kubesiota ketua-ketua ni hulian terlalu sai lam di pargobui di batama hita lam di parbisuki di parsahala di parhalado di enek pas di bagasati keon sahat ulah tohonami agak itu siang kami keluarga di pagong itu amat kami asa kipas jalan regas kami pawur hatong amang parhalado na adong di tengah-tengah dunia sebagai keluarga daman rodena di Patikia seseorang Ima di Napatu ke Natal Hita 21 di tanggal 2 Desember 2005. Buat ngomong semangat sangat luar biasa. Giarota dari dari sianak karupata kan berseri-seri. Napatu duhon semangat luar biasa kata patuhan 21. Alanima Hataido na magkabei jala patumuna ni hinauli ni Tuhan. Asa eme si tapatua parlinggoman ni siworo dewatado orang ni tua luhut hita di paroro dibegibana no juju ni bangsoi jala dipilih do si Musa gade sadala di dewatama pakuli bangsoi si Musa dong gonggomi bangsoi jala mabuat bangsoi haruang siat diisir asaro hatu jala babataro hati guraku hehe bohong